fans Boboiboy katanya harus cobain filter ini Opa. Ya. Tuh. Oh, Sopan. Iya, Satu. terkenal ya dia ya. Ya. Satu. Oh, aku lupa. Tapi, 5. 5. Ya. Ya. Oh, Nova. 3. Oh, kamu suka? Ya, aku suka. Serem mukanya. Please. 6. Oh, keren ini keren. Supra. Keren ini. Oh, 2. Dua. Oh, Blizzardo. 4. Wah. Oh, ini favorit Halilintar. kamu. Ya, 7. Oh, Beliung. Ini juga hebat ya. Ya, 8. Ya. Ya, Masa beliau sayang nomor sekali. Oh, ini Taufan. Nggak seru. 10. Tim salju. Parah banget tim salju. Tim Kamu taruh nomor salju. 9. Maaf ya. Cobain filternya guys.